Tonghoi pen dak Loringthepi outpost along netum ke bang nangkong the bang lailo. Tumi tarik, kon ho, tumi bang ke 23 tarik kora kethom arni netum Diphu along APHLC mega rally pedolo. Ongdung netum lakh isi so semuni chetonglo. Anpar ke kachedam un ahut abang dak Phuloni constituency along, la Phuloni ahithi adung amat. Netum kachini ateng pulotang hala RSS office adung amat. Dak Phuloni along BJP asongjapo atum Dhoni Teron, kali? Dhoni Ronghang. Dhoni Ronghang. Di Dhoni Ronghang, VDC chairman bo. Lapen hala Longthang Ejang, pune pine Ingti, di Longthang Ingti. Lapen ke mane atum, alanglitum a-gang atum. Ladak tovar along tonpetsi, la APHLC Central Committee along spokesman Angtong Ingti lapen ke Muniram Terang, Hamren pen lapen ke Sadrak Terang, di, labang kethom atum aphan gari pen sanphorsi alangtum aphan areng ahut pakpo ponlo. Lapen hala inut a-Terang samu aphan abang ke penang thenglo, angho pen avijanglo, la ang-om kardep kadokave pen po hedi, areng sulhai atum theklonglo. Lasi labang kethom atum aphan areng kapapho ajoinesi pini itum Phuloni constituency along vangsi, APHLC hoi pen vangsi ladak Loringthepi outpost along itum dak in charge atum chingki chethanlo, lapen non FIR tame itum kipidamlo, hadak Howraghat Police Station lo. Lasi pini dak social media hoi pen, mate laso media hoi pen neli Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung helo, specially la non BJP along kedo gunda atum. Dei, BJP along kedo gunda atum. Non la MLA atum pen chenglok, MAC lapen ke EM atum, CEM atum abang la nanglitum agunda aphan abang chekhang pame tu. Athe ningkan pho throk aphrang ke netum APHLC atum ke aron ateng pen pusi netum ke nangdodun joichot. Ta pining pen an abang ke netum nangkhang khelo lake, lapen khang un-elo. Lapen kachechok kachetheng si aning hang aret pulotangte netum ta thek mati. Ha? BJP atum na anevan si kecho, netum ne APHLC na anevan si kecho kente. Ako nanglitum longdet le gunda kedo kali ke, muthe nangtum power pu aphan chot kente. Lasi kachechok kachetheng, lahai jongsi nangning kehang aret aron ateng si nangtum dam ingtungte pulotangte, mo nanglitum amonit atum jongsi phoset pulotangte la netum APHLC nangkori. Athe nelitum ke non anta pini arni ansi APHLC, konane BJP aphan areng kapapho, konane BJP aphan a-office along netum katengkheng dam, konane BJP a-flag kangsek netum ave lake. Non ke areng kapapho chot ta kali, dak la Three Star along, Center Bojar adung APHLC asai hem tame, dak abang ke tuve prilor lo mati. Ha? Phalangno laplo kente, flag nangsek laplo kente. Ha? La chot ta kali hala dak keklem abang, ladak Rensing Rongpi arong along APHLC asongjapo Monsing Ingti pen achor aphan ta nopak pon tansi, ha, kether damlo mati ente. Lasi lapuson kether kehap ke lake, nelitum APHLC pen nangphere ta kali. Lapen nanglitum ke arnam ta kali, ajat ta kali pon nangphere re lake. Lasi BJP atum Karbi Anglong BJP atum nangtum chongvai pameno dei. La pining 2024 MP election pen abang ke, nanglitum ingsamjin pensi election pathuji ma, mate suluk sudak pensi pathuji. Non dak Loringthepi IC abang pulo, Howraghat athana damnon, lapen Howraghat athana officer in charge mana chetong amon, hadak FIR pinon, lapen SP, lapen la DSP kado itum la alangtum chingkilo. Lahelo. Lapen pini pen abang ladak pen receive un-elo, already receive elo. Lasi non abang ke culprit latum chini pamelo. Lapen non next time pini pen amat jongsi lapuson theklonglo pulotangte, labang ke alanglitum loge loge masi action enpitpo. Non ta action ke-enlo, non ta itum FIR kipi alangtum nang receive dunlo mati. Lahelo lapen itum than pamelo, in charge atum aphan ta non than pamelo, IC atum aphan ta. Political issue bina pusi, political party alam bina pusi, election aroi bina.